Mae gwneud cais am eich trwyddedau preswyl neu ymwelwyr bellach yn haws, yn gynt, ac ar gael 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos. Mae MiPermit Caerdydd yn hawdd ei ddefnyddio. Y cwbl sydd ei angen arnoch yw dyfais gyda mynediad i'r rhyngrwyd, eich dull talu dewisol, ac unrhyw ddogfennau fydd ei hangen arnoch i gefnogi eich cais. Unwaith y mae eich cyfrestriad yn llwyddiannus, yn syml gallwch ddewis y drwydded yr hoffech ei phrynu, ychwanegu manylion rhif cyfrestru eich cerbyd a thalu. Bydd costau rhai trwyddedau yn dibynnu ar y math o gerbyd yr ydych yn ei yrru. Fodd bynnag, peidiwch â phoeni. Bydd MiPermit Caerdydd yn gweithio allan yn awtomataidd faint fydd eich trwydded yn costio, fel bod modd i chi fod yn hyderus eich bod chi'n talu'r swm cywir. Unwaith y byddwch wedi derbyn e-bost cadarnhau, i ffwrdd â chi, a gallwch reoli eich e-drwydded 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos drwy MiPermit Caerdydd. Defnyddiwch eich cyfrif MiPermit Caerdydd i newid neu sefydlu unrhyw ddulliau talu newydd, diweddaru manylion eich cyfrif, neu adnewyddu eich trwyddedau. Mae parcio i ymwelwyr hefyd yn cael diweddariad sy'n addas i'r 11th ganrif ar 20. Bellach gallwch brynu oriau ymwelwyr ar eich cyfrif MiPermit. A phan bydd rhywun yn galw heibio, gallwch fewn gofnodi eich cyfrif a chyfrestru'r cerbyd ar gyfer arhosiad parcio, ac ychwanegu nifer yr oriau y maent yn aros a'i rhif cyfrestru cerbyd. Mae mor syml â hynny. MiPermit Caerdydd. Gwnewch e nawr, nid nawr mewn bach. Parcio, syml.